Tuna i hih ding pen skit hi inah, The Parable of Wedding Feast kici in, ahi hang ken a dang deuh khat pian ci ni maw. Tu hun ci ni, hun nunungah Satan in i theihpipi mah teng tawh hong khemkhem, hong khemkhem ci ding hi a, ei paipai zaw ci ding hiam maw taw. Tua teng khat pen lahna khat, hun khat zang khawm ni aw. In tua khit ciang Lai Siangtho simna khat nei ni in, a sawt lo khat in man ziau ni maw. Ei lawm, damdam maw, nasep sen pipi hia? Tuni biakinn lam zuan in a va kikhawm lo ding maw? Kikhop khop khong nawngkai le lam a tu hun teh. Inn pan zong online khawngah kikhawm thei ziau e, YouTube live khawng, Facebook live khawng. In tua bek hi lo inah, i bill khawng mah i hih tangtang kei leh hong piaksak ding om lo inah, sushi sai khawng lah mi mu vat kei leng senpi lo e maw. Tua dan khawng hi inah, kikhop zong a lemteh ci dan pian ahih kei leh tua dan pin zong, inn pan zong kikhawm thei lel i ciam maw, senpi sa lel i biakinn i pai tektek lo hang maw. Aw, nang tua bang lungsim na nei maw? Ni khat ni cianah na thuak ding lauhuai si e maw? Ei bek ding hi kei lel ve hang maw? Tampi om zihziah lel ding ahih cianga. Tampi om hang i Topa inah nang a ding mun hong bawlsak khin zo hi. Ok, lungdam mahmah ei guai. Hebrew lian 10, a neu 24, 25 sim le hang. Khat le khat a hoihnate i sep nadingin kihanthawn ciat ni. Mi pawlkhatte'n kikhop a pelh bang hi loin, eite in kikhop khawmnate pelh loin om ni. Topa ni hong nai ding, Topa hong pai ding ni hong nai thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem zaw ni, cih thu hi. Hing hoho kua hi zen a le? Nunga la siang ka sakpa pen ei ve. Hong tomsak mahmah lek ahih manin ah, i hun zang thei mahmah sa ing. In, Lai Siangtho sungah Late a lian 145 a neu 18na, amah a sam mi khempeuh kiangah Topa nai om a, lungsim takpi tawh a sam mi khempeuh kiangah amah nai om hi, ci. Jeremiah a lian 29 a neu 13, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi, ci hi. Tuhun ciangin ah Lai Siangtho sim nangawn maw taw, haksa kisa mahmah pian ta hi. I Lai Siangtho sim kawmkawm ah thang pia ding ci-in ah, i phone khawng, i gei khawng i koih ciangin ah, thang pia zo zaw in ah, hong taisan, hong taipih zaw hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho khawng, thu khawng i et ciangin ah i kim i pam ah hong nawngkaisak thei ding a tuamtuamte lakhia ni cih tawh kisai hi-in ah, i Topa'n a telsiam dingin thupha hong pia kim ciat ta hen. Na lawm ta maw? Ken pu na na hi a. A la lo lo. Pu Tuang Neu maw? Kimu lo sawt lo kisai na. Hi mai. Hong haih dek dak kei ngei maw taw. Hi na. Sang bang sang sa biang nei ciang a, sang kei kei lo. Hi na. Ka thuzak thak khat e. Bang, bang tu. Ya, i maw. Na ngai na. Ok. Ngai e, ngai e. Ok. Kong et lo a ngai e. Tutung gospel pai ding cih khat za ve lo. Hai, gospel pai ci kei ve tun, ka nasepna en ve. Ka bill na thei na tun, Kei ka nasepna 3000 ngah hi veng. Maw, ka innsap ngaihsun ve. 1500. Sang naupangte, Christian sang a kha nuam lai, Seven Day sang a kha nuam lai e. Tua ahi toh cianga, i nih bang hi cianga, 1000 bang hong bei e. Ka an hekna teng tawh kicing vel lo. A bang, gospel pai mawkmawk tun. Ci ci kei ve, i siate zong thuang hi lel ve thei lo maw. Kal sima lesson na ngai ngei na. Monday nitak sim ka ngai hi e. A tuai ve siapan bang ci na thei na. Pik sia ziau le cin gospel pai pai. Thei na na sa na. Gospel pai pen tua dan ding ai ve. Sum bei lo a yakna thuk bun mahmah kisem thei maw. Mi tampi takin tun internet hun i ven thei na lo. Cih dan pai pai kul seh lo e. Tun tua banga i hih teng sang ina, na thei na. Pasian nasem ni khuamial ah mi huh ding e, i sum i tampi neih le maw. Cih dan. Hi le hi zaw lo maw lawm. Tua bang kei ngaihsun nai ve. Tua dan zong hi mai. Ahi zong ina gospel pai tangtang ding. Topa nong deih mate. Pasian khuavak pen. Kim le pam ah, ei mimal mahmah ina i paikhia ding Topa nong deih. Nangmah, ci kei ve tun, ka lawmten bang ci sa nei a. Gospel na paipai a. Nang bangmah lai kei ci nong ci lai hi ven bang ci, nang bang ci lai ding. La la siam bek lo ci thugen la siam bek lo tua bang paipai khawng ci lai ven. Nang bang ci mawk ding tua sang inn a om hi thiat leng na thei na. Mi nong pi muh za ding na thei na. Ci dan hi lo maw. Tua dan. Ok. Lungdam ei le, lungdam ei. Themcik khat. I skit piahna tungtawn inah tengkhansa laksa vive hi mata guai. In hitang ding to lenlan ning sun hunpi bel hi nawn sam kei inah. Ya, tuah phei ning ka ci hi inah. Ka van tawi teng to hi lenglang sak ka ciang ding ven nai ning inah. Themcik khat kipiakkhiatna tawh kisai themcik khat. I theihtheih sa i phial zong inah kihanthawn kikkik ni mataw. Dena i Lai Siangtho munah kihanthawn kikkik ding, kitheisak kikkik ding mataw. Tuni a thu kigente la kisate bangci i zak ngei lo hi lopi maw. In tua teng mah kigen kikkik ciangah eite pen kha lamah khangno suak kikkik i hih maninah piakkhiatna cih pen thupi mahmah. Piakkhiatna om lo biakpiakna pen a mawknapi hi ci hi. Biakpiakna hi cihte bang a le guai. Biakpiakna lakah i dana laisakte, kikhawma i paite, i omkhawpa nuam i sakte zong pa tham hi. A thupi penpen ah bang hiam cihleh i nuntakna tawh Pasian mi, i biak Pasian lim le mel i lansak theih ding pen tua pen in biakpiakna man penpen hi na ci hi. Hih biakpiakna pen piakkhiatna om lo inah a hawmpi hi a cih mah bang inah i itna hong kisam mataw. I biak Pasian in ei mihingte hong it mahmah in a tapa hong pia. A tapa Topa Jesu in pen hong kipiakkhiat dan pen ngaihsun lehang a sih dong leitung mihingte i tuahsiatna penpen mun dongah sihna hong thuak tua pen amah hong kipiakkhiatna, eite hong it man, mawhna pana hong tatkhiat nop man hi zen ahi ve. Ei tua mawhna pana hong tatkhiatna ah tua tungtawna ei pen vantung gam ngah nuam i hih maninah ei mihing lam pana bang piakkhiat om ding mataw. Ahi kei leh dang khat gen leng aman eite a bangci dinga hong deih. Amah a it miten bangci dinga amah phat ding, biak ding le i nuntakna koici dinga hong deih cih khat i lungsim sungah lungngai leng ut ing. Khat veivei cianginah, dena banga le i skit piah dana Pasian i it tak cianginah amah piakkhiat, ama dingah i piakkhiat mataw, i hunte, i sum i paite haksa nawn lo hi. Ahi hangah hun nunung cianga Satan deihtakna hong seminah a mai pan thu kigengen inah thei lel. Ahi hangah bangci mundang pai leng khatin hong dong leh, kimangngilh zel ciang khat om e maw. In i hun mahmah leh i pil i siamna, i neihte, mataw, Pasian hong kopnate pen piakkhiat hun hi, ama minthan nadingin ah i piakkhiat hun hi. Tua hun ciangin ah, tun ciang bang ci, Satan in hong khem, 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 khem in ah, hong khem lam theih napi hangin ah, ama khemna kitaitai mawk ahi ve. Na ci uh na, Ellen G. White lai-at khat thupi sa mahmah, ka gen nop teng teng pak hin, i ta pahpah lel in ah. Step to Christ, laimai 41, paragraph 1-na. Many people worship riches ci. Mi khempeuh in hauhna zong uh hi maw. The desire of wealth and love of money bind them to Satan ci. Hih ten pen, hih teng khempeuh in Satan, hih sum deih luatna mataw, neih le lam, lunggulh luatna ten pen Satan kiangah hong hencip ci ni mataw. Hi ci. Tua i cianga bang ci. Tuate i lungsim sungah hong om tak cianga, i lungsim khempeuh in, ei lo. Tua na, leitung na khempeuh in, i lungsim khempeuh hong luah tak cianga, bang ci, i deih hong tam, i ci le sa lunggulh hong tam, i biakinn kikhop tha dahta. Khat in, huai takah pawlpi mite tha va pia ni ahi zongin ah, huai takah va kikhawm ni ahi ci, ci ciangin ah, haksat ci ta haksa hi mawk ahi guai. Na ci uh na. Hih bang gen lai hiam cih leh, others desire honor more than anything else ci. Pawlkhat ten ah, amau pen kiphat le ut mate. Kei in kituah cih kei leh ahi zongin ah, kei in kituah cih lo ahi zongin ah, kiliatsak nopnate tampi tak nei hi ci. Others wish for an easy and selfish life with freedom from care ci. Amau ten ah, amau le amau nuamsa ding, nuamtaka om hithiat ding, suakta mahmah ding, ahi hanga Pasian thu zui hi se ding. Ahi hanga mi, Pasian deih, mite a dia nuntakna mataw, mite a phattuamna dia amau sep theihna khat pen sem se lo ding. Ahi zong mataw, tua pen miten nei hi ci. But we must turn away from all this. Hih teng khempeuh panin ah i paikhiat kul hi. We cannot belong half to God and half to the world ci. Mataw, khat a lang pen Pasian a, mataw, a lang pen leitung a, cih bang om thei lo hi. Pasian tate in pen, Pasian tate hi pen, i vekpi in ah eite pen Pasian a hi ding hi hang, cih thu hi. Paul in zong Pasian mite in pen mah le angkawm ci mate, angkawm zang in ah, cihnopna pen leitung thu le la om kawikawi zel, a Pasian thu a hih zel. Mataw, i nuntakna Pasian a dinga pen 100% ci ni, i hun le i nite i khenkhiat tangtang ding. Hiah Efesa lian 4 a neu 23-na, na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuaksak un ci. Thuhilhkikna lian 11 a neu 4-na, huih le gah ngakin khuahun hoih dong a ngak mi in khaici tuh ngei lo ding a, an zong la ngei lo ding hi ci. Khatvei ciangin ah ka tua cih ciang, mate, sum tua zah ka neih ciang, ta zut tua zah ka neih ciang, ahi zongin, mate guai, ka tua cih ciangin ah Pasian na sem ning kici hi. Ahi hang tua hun pen mailam hun dingte mihing khat bekin zong gen thei lo hi. Na khempeuh Pasian khut sung ahih manin ah Pasian muang ding hi hang. Tu hun pen ei ading hun hoih pen hi. Ahih manin ah Topa'n Kha Siangtho in lungsim khempeuh hong lawng hen la, ama minthan nading mataw, i hunte, i thatangte, i melhoihna, i siamna, i neih sunsunte Topa dia zangin ah hi lehang Topa'n thupha tampi hong pia dingin ah, ama minthan nadinga hong zang dingin ah, nihveina hong kumkikna manlangsak tate ding hi hang ci-in ah, hih zah themcik khat hanthotna nei ning, lungdam peuhmah ei.